nan panasay nalabasa nang awan kasinan sakan kaman kasi na di kaya pumika para sa'y nayaw awan na ngam ka na yun sa gid mo san biyak ko nulang ta dangam kasi san awag na at nan biyak ko kasi maisim pa dan si Kadi Diyos di tsansa manginawat namnama pas nan biyak ay nadadaan manginawat si gundaway mantuloy ay mandan ay umundudan si sapay lang kumana po ay namaswang tadim kuman bumay bayan as naniyak ko ay pumika at umitakay ka at mantuloyak si kanggay pangital ka dan si Kadi Diyos di tsansa manginawat namnama pas nan biyak ay nadadaan manginawat si gundaway mantuloy ay mandan ay umunduran si kaman kasi na di kaya pumika para sa'y nayaw awanan ngam ka na yun sa gid mo nan biyak ko nulang ta dangam kasi sa nawag na at nan biyak mo kasi may isim pa dan si Kadi Diyos di tsansa mangidawat namnama as nan biyak ay nadadaan manginawat si gundaway mantuloy ay mandan ay umunduran si ako Diyos di tsansa oray sino'y kinakapoy ko biyak ko sik ay mangiama